Namai ge i ne sai neibe sama ne, anui ringting ge, anui Hera zu sime puipeu hangkat chang ze anui tew ze lung ze bambe ge, mâ kecham, mâ kecham kadau lei. Chipau ge ze, kedeirei ge anui meipum hangkat tew ze lung ze bambe ziegene, pinsang ne misuibe ne, Hera zu chi da ze, Hera ku pung da, Hera zu kelum bam da ze anui ringting ge, mâ zu, kahereube ga gu lei be anui heudau lak lei. Kedei peirei ge lungbe ziegene, hereube mai du, wangchang lak mai du, anui dage pakak pakak ge heu ze, kechîngme lei zeu, nam lei zeu, anui dau bam lei. Heu degane, kat, mi dage, lutaube, mi ringting gene lei, mi lungtaube, zai, miramme ringting gene, miramme rasam ramme pelane seu gai dibe gene lei zeu, mi lutaube ne ai de lei. Anui dage kahereube, wangchang lakbe, wangbe luage, pe poipoine, kechîchîne, ane anui, heu ze, pei heu zu, heu ze anui heu sa lu bui lei, leusi du, kahereube kat mei, mâ ning katenangbe mei, mi zu tew, misui tew nsia rabe mei, makchaine mi ning ga rabe mei, mi lungpum neibe, lun nai lakbe, makchaine pezat pezat heu ze, mi lung tew kechei rabe gu, mi ringting ge kahedaube. Luakia kane, chui kat kerune mak ze, kelambe pi luai ge, kelambe pi wang dai, kelambe pi wang dai, heu ze, mi zu nup git kai ze, samne kelang ramme, teri gai lu ze, mi chipau rapat dai lak tibe gum ze, mi dage, mi lung ze, tew, pui pelui gai lu ze, mi lung hereu sie ze, mi lung tew risit kai, mi lung kechei mui ting ze, chumai namai de gume tak tew ze ringting lung wang dai ra mei, be le mi ning ra lei ze mi lung bapat chi ta di, de kau tew ra mei, de kau sa ra mei, be le mi dage mâ zu kaheguibe lei zeu, misuibe lei zeu ga di. Kat tew ai, kat tew ai be leu se du, dau lak rabe gum menia ze mi dage mi ning aibe luage, mi lung ning phai, ning phaibe chigume ringting ze, mi dage lei heupat pe hi ramme lei bam bam lei. Zai, hangkat, hangkat lei zeu, nangnui lei chigume, kecham, kechambe gu ziegene lungtau dibe la leu gu lei be num lei. Zai, ziemmena ringting ze, heu ze, chingbe ziegene, azang ane, pe ringting ge, kahereube, wangchang lakbe, dau ngkin tew la leu gu lei be le anui chi lei a sa, kam dau lak lei. Hangsame ne hena kesang bam leu se du, penui pau sia ze heu ra mei, penui chui ning ge mâ pethâu tew nsia bei ze, hereube, wangchang lakbe, penui sui sia, kechîngme ne lei zeu ning chang chi lak tibe, hereu kesang ai ze lungtaube ramme du, hena poine ramme lei, chigume kau pelane, experience ne phuiting ze bamme kau, lamui lei. Chigume ge ze, kaningchingbe kau, heu mei, kanzeibe mpui ge, penui kedak chi lube kau ane. Hereube dai zeu hedau leu se du, anui ne, Joseph ringting gene, Bible gene anui chi de lei. Pa ringting ze, kat gene kat, kat ze kahereube pelane dau lei, leu se du, chipau ramme leine zu ze pa kahereube ziegene, pechu chine, tew nup ngga di ze, pechu tew nsia ze, pa ringting zu, tew ngga ta di mak ze, zaine, wang dai rabe ringting hangge pa, mâ zu, Hera ne lei chu teilung ai dai ngam lak lei be ning lu ze, pe lung kechei di lu, kibe lei tew lak de lei lu ze, pedeu zie ziegene lungtat ze, Hera zu chi ta di lungbe ringting pa tew mak ze, pa ringting dai zeu sia ze bam leu se du, pa Hera dage tat kaibe ziegene, dai zeu ge pa ringting, na wangbe ge degume ringting lung chang mei be anui haimena chi de lei. Heube ziegene namai, i ne, aipau gene rangtau ai nei ba ne ai de lei. Nang chîng bi zai zu, hena bi zai zu, dekau dekau ringting ge nang lung bam mei chige, nang pherei zube na hangge, mâ ning aige, ning but but rabe gu ringting ge, nang lung tew hereu si, nang sui siabe ne, nang dage pui di ze. Kat kat tew bam mi leu se du, wangchang dai ra mak tu gai lau ze nang lung ge kecheibe chigume ning pat dezaine. Nang ran ga di, nang sui siabe, nang lung kahereube ne pui bam dibe ziegene, mi lei ze, mi pum lei ze, mi lung mi sui ta di degane, mi pum ge lei ze, nra hak ze, mi ranchi ze, mâ tâtew ze bam rabe lei ze, mâ zu, mi ran ga dibe zu, chipau bambe mi chi lei. Heube ziegene, nang ringting ge gum ze, nang zie lei sia keu di, nang pum hang lei ze, nang lung hereube ziegene, nang pum zu lei ze, tew nu keu di ze, nang duang gabe ringting ge lung bam lei zaine, nang hepuime chang bam mei, hepeume chang bam mei, chipau chipaî mei, makchai ra hang heleume mei, napoine bi zai zu, nang chau mei bam bi zai zu, nang ringting ge pau kahereube wangchang lak pe luage, mâdau de lei, wangchang lak zing de lei, heube, de kau kau tew bi leu lei ze, mi hangkat ne lei chu ngam lak lei be, pau nang lung ge ning wang dezaine. Mâ kedabe ge nang tat kai sa lau, mâ kedabe ge nang kaheguibe kai sa lau, leu se du, i rang ai nei ba ne ai de lei. Hera dage nang tat kai lau chipau luage. Hera da tat kai ze, Hera sam kiai, Hera leu tew ai, Hera leu ngking ai, Hera zu kelum ai ze, heu dezaine, suai mak ze, Hera gu, the joy of the Lord, heube ze Hera gu suigut ze, nang dage wangsing gu lei, zai Hera sam ne rabe luigum ze, the joy of the Lord is my strength, heube gum ze, Hera dagene, Hera gu kanzei kapelingbe nang chi dezaine, nang ran lei tew ’nchi di gu, nang lungsui dezaine, nang ran lei chi ze, nang ringting ge, wang dai rabe ringting hangge zu full of hope nang lungzun lung lu ze, Josepbe ringting ge de kau chang di mei, be pa ne anui hangge example i kakesangbe Hera dage bam maibe luage, mâ zu daulak tibe ringting gene, ning daulakbe gu hulangbe gu position ge Hera ne teichuai bei de lei. Daze anui lungchei mak ze, miramme ne mi zu ngau ze mâ wangchang lak de lei be ning bam, mi ne lei ze mi running aibe lu ning phai phaibe nia ze, mi lung kechei wangchang lak rabe nia, mui ting gu bam leu se du, Hera dage kat lei ngam lakbe ga lei be chi lu ze, mi lung di ze, Hera dage anui tat kai sing ke lei, Hera da tat kaibe, heube, mi hangkat lei ze, Hera da tat kai bei ze, a lung kesang ne i pei ai lu ze, tâtew ai bei ze, Hera chu ngai mak ta lei, be kat lei ga lei, lung kesang ne pheu lu ze, a lung kesang ne Hera dage tatgu kaibe leine ne, suai mak ze testimony ibe pa ringting, pa ringting ge bam kam lei, be ze anui Hera sam gene du zaine, hangkat, hangkat, miramme rasam ramme gene du, anui pelane chibe lamui de lei, daze anui lung di ze bam ke lei zaine, rasam kiai dezai Hera leu tew ai, Hera da nai dezaine, loken hang ranchi lap nang sui lap tiu lei be lei mak lei leu zu, chige ze, pechu pheu gut ze bamme zuane, suai mak ze Hera ne, pe gu taibe tew sing gu lei daze anui, ngau gap, seu gap ze anui dage mi sui gap ti mak dezaine, mi lung cheibe tew mak ze, Hera anui kuâ seu la lei, anui zu pie la lei, pa anui zu nggiai sing, ngai sing gu lei, heube, chi lu ze, anui pe dage, mi sui yi ze, mi lung nnum sing ze pe dage anui wang ai ke lei dezaine, pa ne anui pheurei leine lu tuai lu, anui sui yi langbe gu experience hangge, Josepbe ringting ge piebe gum ze, anui hangge lei ze Hera ne pei chang lu bui lei. Zai, chize, Josepbe ringting gum ze, heguang, wi position hube ge tei hang rabe, be gu lei sa mak lei, mi gu ringting kecham kecham ge Hera ne anui zu hingnam mai rabe ze, pelane lamui lei, daze, anui Hera dage tat kai dezaine, anui ne, dekau gu luilung ge pa anui zu hingnam mai gu mei, dekau gu luilung ge pa anui hangge tâtew ai gu mei be chi ane anui ning tenang dai ra ga lei, leu du, anui ning kahereube leine wangchang lakbe leine ze pe dage pau ai lu, anui ne tew ra kanangbe ze pe sam ge dekau kete mei be ze chi tew hung leu se du, anui tatgut ze tew ze bam dezaine pa ne suai mak ze, anui hangge kebabe mpui ge pa ne anui zu zuai ze, God will make a way where there seems to be no way, hebe ze, anui worship leu gene du tew bam lei. Mpui ke lei ze ga di rabe gum bambe gene, Hera ne, mpui pa ne tew ai ngam bui ka lei, tew ai gu lei, hebe ze, anui Israelme ne Red Sea kapatbe gu ge lei zeu. Degumme hedui ne nam ting ze, hedui ne, heu ze, sungmang ze bambe ge, aichuk ze sungmang ze bambe gu ge ze, Hera ne tâtew ai di gane, kedei changkube ge kapatbe gum ze penui, chipau Red Sea ge kapat lu de lei, daze anui ringting hangge lei zeu, chipau example i kakesangbe, Hera sam gene teilia bam lei, daze anui chige, nnum sing lu ze, pau rasam ramme lei zeu, anui ringting ge, wangchang lakbe ram wang dezaine, Hera gu mâ tewchibe Hera gu ngam ram zu ning lu ze, pau ramme leine tew ngambe peu ne anui hangge, ngai gu lei be, sai la daze, chige anui nnum lu, anui lung di ze, mi sui yi zam ke lei be, pau sam gene i rang ai neibe de lei. Pelane i ne sai dibe ge sa wangchang makbe, kanzube mau bam zaine, Hera ne lei zeu, nui ne lei zeu, lunai ra de lei, leu se du. Ibe point ke kena leu se du, na hangge lutaube bam lei zai nane. Apau sam teitau ai lu ze, Hera gu hingnam kedibe, pung lu pui, pung lu peu chang kam ra hangge. Haimena reige Hera ne, tadibe tewbe chang ai lau ze, aigene, sai de lei, namai hang ane aine kamai gu dei, tuâ sang lei, king ai bi ze. Haimena zu tuâ kesang de lei, aipau channel zu support tew ai ze bambe ziegene. Nangnui gu support gene aipau channel i ze tatkeu ze bam de lei. Wang dai rabe ge du support tew ai si ze bam lau. I lei ze, marasam, zai malam kecham chamme pungwang si ze bam ra hang tew gu lei. Sa dai ze, haimena zu tuâ kesang de lei, nangnui ne support tew ai bi zeu. Namai hang ane aigene kam gai di gu de lei. Wang dai rabe gu video gene, anui haimena dau dai ke lei.